إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال الله تعالى في القرآن العظيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عباد الله hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Khatib berwasiat kepada diri khatib pribadi dan kepada jamaah sekalian agar kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan meninggalkan seluruh larangan-larangannya. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Topik kita pada Jumat kali ini akan membahas rahasia dari ibadah puasa. Seperti yang dijelaskan oleh ulama, setiap ibadah ada dimensi zahir, ada dimensi batin. Setiap ibadah ada sisi luarnya, ada sisi dalamnya. Misalkan ibadah salat dari sisi zahir, dari tampak luarnya adalah sebuah ibadah yang dimulai dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan salam, dengan rukun-rukun dan bacaan tertentu. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas apa sisi batin daripada ibadah puasa. Sisi zahir dari ibadah puasa sebagaimana yang kita tahu adalah menahan dari makan dan minum serta hal-hal yang membatalkan puasa, dari syahwat, dari sejak terbitnya fajar sampai tenggelamnya matahari. Ini dari sisi zahirnya. Apa sisi batin atau rahasia daripada puasa? Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin menjelaskan sisi batin daripada puasa adalah bagaimana manusia bukan hanya dalam puasanya tidak makan dan tidak minum serta menjaga syahwatnya, tetapi dia menjaga seluruh anggota badannya dari bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kemudian ini yang disebut dengan puasanya orang khusus. Puasa orang khusus ini bagaimana? Yang berpuasa bukan hanya kita tidak makan, bukan hanya kita tidak minum, tetapi kita juga menjaga seluruh anggota badan kita ini dari bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita menjaga mata agar tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjaga lisan kita agar tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjaga hati kita agar tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis mengatakan, "Kam min sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atas." Betapa banyak orang yang berpuasa tetapi yang dia dapatkan dari puasanya itu hanya haus dan lapar. Apakah ini yang hanya kita inginkan dari puasa? Padahal seperti yang kita baca tadi dari ayat Al-Quran, bahwasanya puasa ini tujuannya adalah la'allakum tattaqun, agar kita menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mari kita bahas puasa ini, apa yang kemudian membedakan puasa dari ibadah-ibadah yang lain. Keistimewaan puasa dibanding daripada ibadah yang lain, yang pertama adalah puasa adalah rahasia antara seorang hamba dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ibadah-ibadah yang lain, kita melaksanakan salat bisa dilihat oleh orang lain. Kita hadir untuk salat berjamaah bisa dilihat oleh orang lain. Kita bersedekah
dilihat oleh orang lain. Tetapi untuk puasa tidak ada yang tahu kecuali orang tersebut yang melaksanakan puasa dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Katakanlah orang bisa saja mengaku berpuasa, berpura-pura berpuasa. Ketika dia berwudu bisa saja dia menenggak air 1 kali tegukan, 2 kali tegukan. Itu pun tidak ada orang yang tahu. Dia bisa berpura-pura berpuasa di depan keluarganya, di depan orang lain. Tetapi apakah Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengetahui apakah orang tersebut tidak berpuasa? Maka puasa ini dari sisi kerahasiaan menjadi sesuatu yang sangat dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga Allah mengatakan as-saumu li wa ana ajzi bihi. Puasa itu untukku dan aku yang akan membalasnya. Apa maksudnya as-saumu li wa ana ajzi bihi? Kalau kita melaksanakan semua ibadah selain puasa, balasannya jelas. Kata ulama, balasan daripada ibadah selain puasa bisa dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala merahasiakan pahala daripada puasa dan hanya Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri yang mengetahuinya. As-saumu li wa ana ajzi bihi. Itu yang pertama. Yang kedua, keistimewaan puasa daripada ibadah-ibadah yang lain adalah bahwasanya puasa ini kasrun lisyahawat, bisa menghancurkan daripada syahwat kita. Ketika kita tidak makan dan tidak minum, maka itu adalah sesuatu yang sangat berat bagi syahwat kita. Sangat berat bagi syahwat kita sehingga setan tidak mempunyai amunisi. Karena syahwat kita itulah yang menjadi amunisi setan sehingga setan bisa menggoda kita. Maka dikatakan di bulan puasa ini setan-setan dibelenggu. Dikarenakan memang syahwat ketika orang berpuasa kita tidak mempunyai kekuatan syahwat seperti orang yang tidak lapar. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah. Kalau kita sudah tahu bahwasanya Rasulullah menggambarkan bahwasanya puasa ini adalah bentuk rahasia. Puasa ini bukan hanya kemudian menahan haus dan lapar, tetapi juga menahan agar anggota badan kita tidak melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantas apa yang harus kita lakukan di bulan puasa? Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Bulan Ramadan adalah bulan di mana diturunkannya Al-Qur'an. Maka dari keterangan Allah Subhanahu wa ta'ala ini kita mengetahui bahwasanya tidak ada amal yang paling dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di bulan Ramadan kecuali kita membaca Al-Qur'an, kecuali kita mempelajari Al-Qur'an, kecuali kita tadarus Al-Qur'an, kecuali kita memperbaiki bacaan kita dalam Al-Qur'an kita. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika bulan Ramadan didatangi oleh malaikat Jibril untuk kemudian beliau bertadarus bersama malaikat Jibril, sehingga bulan Ramadan ini disebut juga Syahrul Quran. Apabila kita sudah menyibukkan diri dengan Al-Quran, maka insya Allah kita tidak akan punya waktu lagi untuk ghibah, untuk membicarakan kejelekan orang lain. Karena sabda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 2 hal yang bisa merusak pahala puasa. Yang pertama adalah ghibah, berbicara daripada kejelekan orang lain. Yang nomor 2 adalah dusta. Maka mari kita jadikan puasa kita pada bulan Ramadan kali ini bukan puasanya orang yang umum. Kita tidak hanya menahan daripada haus dan lapar hingga tenggelamnya matahari, tetapi kita menjaga anggota badan kita agar tidak melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan memperbanyak amalan-amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dari membaca Al-Quran, bersedekah dan amal-amal yang lain. Demikian daripada khutbah yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Amin Allahumma amin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana bihi wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.
وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا سيد الإنس والبشر اللهم صل على سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للأشرة الكرام وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم آمنا في دورنا واصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقى اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم بارك لنا في رمضان وعنا فيه على الصيام والقيام وقراءة القرآن اللهم أدركنا ليلة القدر اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين اللهم كن لهم ولا تكن عليهم اللهم رد علينا مسجد الأقصى ردا جميلا يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله عز وأجل وأكبر أقم الصلاة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا كذبت ثمود بطواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم
بهم فسواها ولا يخاف عقباها الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير